zuam. Cu Jeim dal hnih caang 14 in caang 20 le caang nga lakar chung bia in tlangtar ka duhmi cu saving faith ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Khamhnak a kan hmuhter khotu silo sile thiam co thiam a kan coter khotu zumhnak nung ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Biadang in tlangtar ka chim si ahcun faith and works ti hi nan sinah chim ka duh i biadang ka chim si ahcun zumhnak nung le tuahsernak hi tuzan ah Pathian bia nan sinah chim ka duhmi si. Tian zan ah Khrihfa nun kan chim lai kong ah kan chim lai tikah biahmaisa sau nawn te ka rak chim bantukin a bik takin nihin Khrihfa simi kan si zongah Khrihfa a si lomi an si zongah kan buai cemmi cu tuahnak hi si. Tuahnak hi si. Minung nih kan hmuh khawhmi cu zumhnak kha kan hmu kho lo i zumhnak cu thinlung in Pathian he kan i pehtlaihnak a si caah leng ah chuak lomi si. Chunglei in Pathian he kan i pehtlaihnak kha zumhnak cu si. Sinain cu zumhnak nih cun zeidah a ngeih tawn tiah cun theitlai a ngeih tawn i cu theitlai a ngeihmi cu tuahsernak kha si. I cu kan zumhnak nih a ngeih tawnmi tuahsernak kha zumlotu an si zongah, zumtu tampi kan si zongah kan hmuh cemmi cu leng i a langmi, leng i a chuakmi a theipar tuahsernak kha nin vawleipi nih fakpin cuai a thlaimi a si. Thlai lo awk zong cu a ṭha lo i thlai awk bak zong cu a si nain a kan khamhtu cu tuahnak cu si lo nain khamhnak a kan hmuhtertu zumhnak nih tuahnak a ngeih pengmi thil a si caah hi hna pahnih hi minung tampi caah ṭhen awk a har taktakmi, a fawitemi a lo nain practical ah nitin kan nun ah ṭhen awk le lung a tuai taktakmi thil cu zeidah an si tiah cun zumhnak le tuahsernak hi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cucu tuzan ah a tawi khawh chung tein fianter khawh kai zuam lai. Cu ka chim hlan ah bia pakhat te von ṭawh ta ka duhmi cu nihin ah vawleicung ummi zumlotu tu cu zumlotu an va si. Zumtu society, zumhnak ka ngei ai timi hna a biadang ka chim si ahcun Khrihfabu chung i hell ah kal hnga dingmi minung tampi hna hi zeiruangah dah hell an kal lai tiah cun tuahsernak kha fak tukin an cawi i tuahsernak hi a zumtu kan si le si lo tahfung bak i a hmang sualmi hna hi nihin ah biakinn ah kal ve peng, biakinn ah phan ve peng ṭung in, Khrihfa ka si i ti ve peng ṭung in hell a kal hnga dingmi minung tampi hi Satan nih tuahsernak in a hlenmi an tam deuh ti hi biahmaisa chim ka duh i cucaah cun tuahsernak hi a biapi tuk nain Satan nih lungmawng vialte hlennak i a hman i a awngmin cemmi cu zu si loin, sa si loin, pumsa nuamhnak si loin Satan nih zum lotu si lo sile zumtu Khrihfa ai timi hna chungin minung tam tuk a hlen hna nak lam i a hlawh a tling tukmi cu Mirang holh ka chim si ahcun the do and the don't hi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. The do and the don't ti cu thil ṭhalo kha tuah hlah law, thil ṭha kha tuah law na Pathian lung na ton lai i a pennak chung an um ve ko lai ti hi the do and the don't hi nihin kan ralpa Satan nih lungmawng vialte hell kalnak lam i a kan hruainak i a awngmin cemmi lam cu thil ṭha tuah law thil sual hrial, thil ṭha tuah i zuam law tuahnak hin Bawipa lung na tong lai ti hi nihin ah Satan nih minung tampi hlennak i a hmanmi lam a si ti hi biahmaisa chim ka duh i cu ka vun ṭawhtaknak a ruang cu tuahnak a biapi tluk te hin cu tuahnak cu Satan nih siaurawl ah a hman ṭhan lila nak kong kha vun fianter ka duhmi a si. Zei khom man sehlaw James dal hnihnak chungah kan lut lai. Zan khatnak ah zan ah ka chim bantukin James cauk hi Bible cauk 66 kan ngeihmi chungah a hnu bik i uk 66 lak i an fonhmi cauk a si tiah zan ah ka chim cang kha. Zeiruangah dah an lunghrinh tiah cun James nih hin tuahsernak tam tuk a chim. Paul nih zumhnak thawng bakin thiamcoter kan si a ti lio caan ah James nih tuahnak kong a chim caah James hi Pathian nih a pekmi biakengtu, Pathian minung a phuangtu si lo tiah lunghrinhnak caan saupi. tampi an rak ngeih caah James cauk hi uk 60 le uk ruk kan ngeihmi chungah an rak telh lo phahnak le lunghrin in caan saupi a rak ummi cauk a si. Sinain caan saupi a vung kal tikah Khrihfabu chung le Pathian minung hna hmangin biathli kha Pathian nih fiannak a vun pek chin lengmang hna tikah Paul le Jeim hi an i kalh lo i an i do lo i a bawmhtu in an i bawm. Paul chimmi tu kha Jeim nih a vun peh. Jeim chimmi le Paul chimmi hi ai kalhmi si loin ai bawmmi an si ti kha an vun hmuh chuah tikah uk 60 le uk ruk lakah an vun telh ṭhannak a si ti kha zahan zongah kan chim cang nain Jeim na ngaih lai a si caah ka vun nolh tak ṭhan. Pakhatnak ah tuzan ah chim ka duhmi cu saving faith ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Bible na zoh si ahcun saving faith timi biafang na hmu lai lo. Saving faith ti cu kanmah holh in ka chim si ahcun a a a zei kan ti lai, khamhnak a kan pe khotu, khamhnak a kan cotertu zumhnak te ka ti lai. Bible ca na zoh si ahcun saving faith timi khoika hmanh ah na hmu lo. Asinain James kan zoh tikah tuahnak a ngei lomi zumhnak nih hin an khamh kho hna lai maw? Tuahnak a ngei lomi cu zumhnak thi a si a ti caah cu a kan khamh khotu zumhnak cu hika hin a sullam ka vun lak i saving faith tiah ka tinak a ruang a si ti hi pakhatnak ah tuzaan i chim ka duhmi cu saving faith ti hi a si. Cung an khamh cu mi a khamh khotu, khamh khotu, mi khamhtu zumhnak hi nang na ngei ve maw? Saving faith ti hi na ngei maw ti hi tuzaan ah hal le zuamcawh kan duh i caang 14 nak in ka thawk hmanh lai. James nih a thawhmi hna cu ka u le ka nau hna, mi pakhat khat nih zumhnak ka ngei ko a hei ti ko hnga, mi zeimaw nih khan zumhnak ka ngei a hei ti ko hnga, sihmanhsehlaw cu a zumhnak nih cun tuahnak a ngeih lo ahcun zeidah a ṭhahnem? Cu zumhnak a ngeih komi nih cun tuahnak a ngeih lo ahcun tuahnak a ngei lomi, tuahnak a chuahpi lomi zumhnak cu zeidah a ṭhahnem? A phi cu ṭhathnemnak zeihmanh a ngei lo tinak a si. Cu zumhnak nih cun a khamh kho kun hnga maw? Tuahnak a chuahpi kho lotu zumhnak nih hin cu nu cu pa zumhnak ka ngei ko a timi nu mipa cu khamhnak chungah a hruai kho taktak in zungzal nunnak a coter kho taktak hnga maw tiah Jeim nih ca kuatmi vialte kha biahalnak in thazaang a hei pek hna. Caanganak ah tahchunhnak pakhat Jeim nih vun langhter i unau pakhat khat a um hnga i cu unaupa nih cun thilpuan a ngei lomi cun ti le rawl kong ah lungretheihnak a ngeimi pa kha a hei hmuh hnga i maw unaupa, dai tein va kal ko, lum tein va it, khim tein va ei tiah a kaa khan rawl khim tein va ei, lum tein va it tiah a kaa khan ti ṭung in a cungah zeihmanh tuahnak a ngeih ṭung lo a si ahcun cu pa cu zeidah a zaangfahnak le a bia le hla cu cu rawl ei awk a ngei lomi pa caah cun a ṭhahnem tiah a ti. Pathian minung hna neinah hin minung tampi biakinn chungah a kal pengmi, Bawipa ni fate biakinn a phan i hla a sa ve pengmi, thawhlawm kholh caan ah thawhlawm bawm chung a kut a senh ve lengmangmi, Jesuh na zum maw ti ṭung i Jesuh cu ka zumh i hen pei biakinn ah cun ka rat peng cu, ka chuah ka tein hen pei Khrihfa ka si cu tiah ti ṭung i an nun ah zohchunh awk tlak um ṭung loin an nun ah an zumhnak nih thlennak, an tuah bal lomi tuahnak a chuahpi lomi, an tuah bal lomi tuahnak chungah lam a hruai lomi hna, zumhnak a ngeimi hna hi khamhnak an co hnga maw ti hi tuzaan ah a buai ngaingaimi, ruah awk a tlakmi cu a si. Pathian minung hna, zumhnak nung nih cun zeidah a ngeih zungzal tiah cun tuahnak a ngei peng. Tuahnak a ngei lomi zumhnak cu Jeim nih tete a khanmi cu zumhnak tuahnak a ngei lomi zumhnak cu zumhnak thi a si ee ti. Pathian minung hna, vawlei cung i khuasami vialte hi zumhnak a ngei lomi aho hmanh kan um lo. Zumhnak kan ngei dih cikcek. Zum lotu zong khi zumhnak an ngei. Zum lotu nih an ngeihmi zumhnak cu zumh Pathian a um lo, Pathian zei rel lonak kha an zumhnak cu si. Cucaah cun aho paoh te hi zumhnak kan ngei dih cikcek. Cu kan zumhnak vialte cu rianṭuannak le tuahnak le power an ngei dih cikcek. Sinain tuzaan i saving faith ka timi khamhnak a kan coter khotu zumhnak. zumhnak ka timi cu Jesuh Khrih cungah zumhnak ka ngei ti ve ṭung i cu Jesuh Khrih ka zumhnak nih ka nunnak a thlen lo ah le tuahnak ka cungah a langhter lo i ka tuah bal lomi tuah hram a ka thawkter lo i ka kal bal lonak hmun i a ka kalter lo i ka rel bal lomi a bia relnak chung i lam a ka hruai ve ṭung lo a si si ahcun cu bantuk zumhnak nih cun thiam zong an coter kho lo tiah a ti. Paul nih tette a khanmi cu Pathian hmaika misual mithiam i a hung cannak a ruang cu tuahnak ruang a si lo, zumhnak thawng bakin a si. Sihmanhsehlaw Pathian hmaika thiam a kan cotertu zumhnak nih cun tuahnak a ngei peng ti kha James nih a vun bet duhmi cu a si ti hi tuzan ah na sinah chim ka duhmi a si. Nihin ah Khrihfabu khuazei Khrihfabu paoh ah khin va kal law Jesuh na zum maw tiah va hal hna law an in nih lai i na biahalnak an in let lo hrimhrim. Zeiruangah dah an in leh lai lo tiah cun Jesuh na zum maw ti cu biahal awkah an ruah ti lomi a niam tuk cangmi Jesuh han cu pei ka zumh i ka chuahka te cun Khrihfa cu ka si fam cu timi fiannak le an concept an cohlan ning a si caah Jesuh na zum maw ti law an in let hrimhrim lai lo. Anih tu in an in nih lai i na biahal cu ngakchia biahal a si an in ti hrimhrim lai. Sinain Jesuh na zum maw tiah na halmi nu leh awk hmanh i an rel lomi cu bantuk biahalnak cu hal awk ka si ti lo ti ai ruatmi pa kha nihin thi law Pathian pennak chungah na um bak lai maw tiah hal law a fiangmi nak nakin a fiang lomi an tam deuh ṭhiamṭhiam lai. A sullam cu an zumhmi zumhnak hi zum an ngeihmi zumhnak hi khamhnak a coter khotu zumhnak zumhnak nung a ngeimi an si lo caah a si. Voikhat cu crusade kan tuah i crusade kan tuah zarhhnihnak hrawng ah khin zalampi ah camping kan rak tuah lio i a kai ve mi pa he kan i tong i zuari ciammam i ka hmaika ah hin ai her i cengkerh pa lulei kan timi kan tlaih bantuk khin a ri ti hin cu zurit pah cun ka liang kha vun ka tlaih i siapa khamh hnangamnak ka ngei cang a ti. Cu khamh hnangamnak ka ngei cang a ti pa ahcun John dal hra caang 20 le caang 7 caang 20 le caang 8 Jesuh nih ka tuu nih cun kawan theih i annih cu zungzal nunnak ka pek hna i aho hmanh nih ka kut chung nan ka chut kho ti lai lo tiah Jesuh nih khamh himnak kong a chimmi Bible cacang kha a vun baiha te zurit bu cun ka sinah vun ka cawnpiak ciammam i zalampi cungah cun khamh tlau lonak Bible cacang kha camping i a cawnpiaktu a sayapa kha a vun ka nolh piak i siapa kai lawm tuk khamh ka fiang cang ka hna ngam tuk a ti zu jari ciammam in hnangam taktak in a um. I cupa nunnak na zoh ah hin lungawlṭawmnak na ngei maw? Ma cu bantuk nun kan zoh ah hin dawkaw Bible nih fiang tein a kan cawnpiakmi hi hna kan hei i hnawhter ko cu. Kha zuripa khamh ka fiang bak a ti ṭung nain a zudin a sa ei a vawlei nunphung pakhat hmanh a hlawtter kho lotu zumhnak kha khamh a coter khotu zumhnak nung a si tiah na ruat maw? Ziah na fian ko lo. Kha pa nih ka zumh a timi kha cu a thluak in maw cun a thinlung taktak a nunnak si loin a thluak in a hei zumhmi tuanbia zumh in a hei zumh sawsawmi si. A nun ah cu a zumhnak nih cun Khrih a ca thihnak zumhnak le Khrih nih ka lu a ka kan tiah Khrih dawtnak a cohlannak nih a nun ah thil ṭha pakhat hmanh a chuahter lo, a nun pakhat hmanh a thlen lo caah kha zu ding pa zu hmanh a ngol lomi pa a zumhnak hmanh nih zu a ngolter khawh lo a si si ahcun kha bantuk zumhnak nih khan kha zuri pa kha a khamh kho lai tiah na ruat maw? A sullam cu zumhnak thawng lawnglawng in thiamcoter a si lo khi si loin kha zuri pa nih a ngeihmi kha zumhnak nung saving faith a rak si lo ca tu ah khan a si. A nunnak taktak in Jesuh hi ka ai ah thihnak a tuar i a nunnak pek in a ka dawt timi biatak kha a nunnak taktak in a co lo caah cu Jesuh ka zumh a timi nih cun a zupalang zong a ngolter khawh lonak a ruang a si ti hi nan sinah. chim ka duhmi a si. Zumhnak nung cu tuahsernak a ngei zungzal. Saving faith, zumhnak nung, khamhnak a kan coter khotu, khamhnak a kan hmuhter khotu zumhnak cu rian a ṭuan peng, kan chungah a cawlcang peng ti hi tuzan ah a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu caanghlei sarihnak na zoh si ahcun cu bantuk zumhnak zong cu cu bantuk cun zumhnak zong cu a si ve. Zumhnak nih tuahnak zeihmanh a ngeih lo ahcun amah te lawng cun a thimi a si ti. Na kaa lawng i ka zumh ka zumh ka zumh na ti. Na zumhnak nih na tuah sualmi thil te zeimawzat tal an thlauh, an kaltak, an thlen lo a si siahcun cu bantuk zumhnak nih cun van an phakter lo hrim hrim ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Sinain cu ti ka ti tikah Paul nih zumhnak thawng in thiam coter kan si a timi kha James nih a do hrim hrim lo. Paul nih zumhnak thawngin thiam coter kan si tiah timi zumhnak cu a zumtu nun ah rian a ṭuan peng ti tu kha James nih a vun betmi a si ti hi na sinah chim ka duhmi si. Voidang zongah ka chim balmi van nolh ta ka duh cu ka duhmi cu kuak hmanh an hlonhter kho lomi, zu hmanh an hlonhter kho lomi na zumhnak nih hin van tiang an kua kho lai tiah na ruat maw ti hi fak pin ka kalnak kip ah ka chimmi asinain cu ka vun chim tikah vawlei cungah hin zu le kuak a sual bik ka ti hrimhrim lo. Laimi evangelist thawngṭha chim ah a tam cemmi cu zu kuak khaini si. International i vawlei cung i thawngṭha an chim tikah an ka hin zu kuak khaini a chuak bal lo. Sinain kannih cu kan context ah nih hin a pek ve caah si lai. Tahchunhnak pakhat ah khan ka vun lak i thil hlun a si, ka pum hrawktu a si, hi cu thil ṭhalo bak a si ti na fiang ko nain cu na fian komi thil taneuh tete hmanh na zumhnak nih hnu an chitter kho lo a si si ahcun cu bantuk zumhnak nih cun van an phakter kho lai ti na zum maw ti hi tuzan ah saving faith timi a nungmi zumhnak, khamhnak an coter khotu zumhnak hi na ngei ve maw? Na zumhmi, na zumhnak hi thluak i hei ti ve sawsawhnak hi dah a si ti hi tuzan ah pakhatnak i fian ka ter ka duhmi cu si. Pahnihnak ah chim ka duhmi cu caang 18nak khan ka chim lai. Tahchunhnak ah mi pakhat khat nih nang zumhnak na ngei i kei tuahsernak ka ngei tiah a ti. Na zumhnak cu tuahnak tel loin ka hmuhsak law kei zong nih ka zumhnak cu tuahnak in kan hmuhsak lai tiah a ti hnga ee ti. Pathian pakhat a si ti cu, Pathian pakhat a um ti cu nan zumh a hmaan ko. Khuachia zong nih a zumh ve i an ther tiah a ti. Jeim nih fianternak a ngeihmi cu mi pakhat khat nih kei cu zumhnak ka ngei, pakhat nih tuahnak a ngei. Cucaah cun nang nih kei nih na zumhnak cu tuahnak tel loin ka hmuhsak. Na zumhnak kha tuahnak tel loin ka hmuhsak law kei zong nih ka zumhnak cu tuahnak in kan hmuhsak lai tiah a ti hnga. Tahchunhnak ah na zumhnak kha tuahnak tel loin ka hmuhsak tiah na ti hnga i tuahnak le zumhnak kha ṭhen na timh ee ti. Cucaah pahnihnak ah chim ka duhmi cu saving faith and works cannot be separated ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi si. Zumhnak nung le tuahnak hi zeitik hmanh ah ṭhen awk a ṭha lo. Tahchunhnak ah vun chim ka duhmi cu Tahan ah an i al ngaingaimi cu minung nih kan zum kho maw zum kho lo ti kha an i al ciammam i an min kha cu a cin zong ka vun cing deuh hna lo i an min char kho cu vun um ko seh law ca nga ngai i ka rel min si lo caah an min cu ka vun char lai lo i sinain nan vun theih ko lai hna lai dah tiah ka zum i minung nih kan zum kho, minung nih kan zum kho lo timi kong kha an i al ciammam i a langin an i alnak cu ka rak ngai i ka thinlung ka ruahmi le u bia ni ruahnak ah hei um ve ning law ka hei i thlak hnga ti i saduh ka thahmi cu minung nih kan zum kho, zum kho lo, minung nih kan zum kho ti le kan zum kho lo ti hi zei khi a si tiah cun men side le God side i thil cuanh ning a si. Minung lei na zoh a si siah cun minung nih cun kan ngeih a hau i kan zumh a hau. Minung lei na cuanh a si siah cun minung nih in zumh ding ṭuanvo kan ngeih hrimhrim. Sinain Pathian lei nih Pathian lei na vun cuanh a si siah cun minung nih a bia kan ngeih i kan zumh kan timi hi amah Pathian rianṭuannak lawng te si. Tahchunhnak ka chim siah cun keimah hi mi piangthar ka si. Zeitik ah dah ka pianthar tiah cun zingka te nitlang kan tohnak i ka hawile Pathian bia ni ruahnak in Pathian bia fiannak ka ngei a piangtharmi ka si. Cu Pathian bia fiannak ka ngeihmi le ka piantharmi cu minung lei hoih in ka chim siah cun zingka te ah pei nitlang ka toh i ka hawile nih Pathian bia an chimmi ka theih i ka zumh cu zumh ding ah ṭuanvo ka ngei tiah fak pin ka dirpi lai. A hmaan ma hmaan lo tiah cun minung lei cun a hmaan. Sihmanhsehlaw kha Pathian bia a ka ngeihtertu, ka ngeih tik i zumhnak lung a ka petu kho dah si tiah cun Pathian a si. Pathian lei in ka cuanh siah cun ka sinah bia thlatu Pathian, bia run thlahmi fian a ka petu Pathian, ka fian tikah zumhnak lung a ka petu Pathian, Pathian lei in ka zoh a si siah cun keimah nih ka zumh khi si loin amah nih zumhnak lung a ka pek, amah nih a bia theihnak a ka pek, amah nih chimtu ka sinah thlah hnu lawnglawng ah ka zumhmi si. Cucaah Pathian biatak ka zumhnak kong ah hin keimah nih credit ka co awk um lo i amah Pathian lawng lawng kha si. Sinain minung lei in ka zoh siah cun keimah zong nih va ngeih ve ding ṭuanvo ka ngei, keimah zong nih zumhnak ṭuanvo ka ngei ti kha minung lei cun chim khawh si. Vun langhter ta ka duhmi cu minung nih kan zum kho, kan zum kho lo ti hi ṭhen ding a rak si lo i minung lei khel in na cuanh a si siah cun minung nih zumh ding ṭuanvo kan ngei. Pathian lei khel na zoh na cuanh a si siah cun minung nih zumh ding ṭuanvo kan ngeih si loin amah tu nih zumhnak thinlung a rak kan pek khi a si. Kawl holh ka chim siah cun Kawl i kan phaisa pia i khawng le paan bantuk a si. Kan phaisa kan zoh siah cun phaisa pia na zoh cun khatalei ah lu um i khatalei ah pangpar um i khawng le paan khi phaisa pia pakhat ah khatalei ah paan um i khatalei ah khawng um i cu khawng le paan cu na cheu a si siah cun phaisa pia a tling ti lo. Cu bantuk cun minung nih kan zum kho, minung nih kan zum kho lo ti hi rak then phung a si lo. Khuazei lei in dah na cuanh, Pathian lei in na cuanh siah cun minung nih kan zum kho lo, Pathian thawng bak a si ti kha zakhat a zakhat a hmaanmi si. Minung lei na cuanh a si siah cun minung nih ṭuanvo kan ngeihnak hi zakhat a zakhat a lang ve. Sinain reality, the truth timi biatak cu minung lei point of view, main point of view kha the truth si bal lo i God's point of view kha reality, the truth biatak cu a si peng ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cu bantuk cun zumhnak le tuahnak hi zeitik hmanh ah ṭhen phung si lo. Na zumhnak hi tuahnak loin ka piah tuah ti zong a phung si lo. Zumhnak cu tuahnak he ṭhen phung si lo. A nungmi zumhnak cu rian a ṭuan zungzal. A ṭuan zungzal caah zumhnak le tuahnak kha Jeim nih ṭhen phung a si lo ee ti. Na vun ṭhen hnik bak ah khan na palh. Zumhnak thawngin thiam kan coter ee. Zumhnak thawngin thiam kan coter ka ti tikah cu zumhnak nih a ngeihmi tuahsernak le zumhnak kha zeitik hmanh ah ṭhen awk a ṭha lomi biatak ai zulmi an si tiah Paul nih tette a khaan. Pathian minung hna zumhnak na ngeih a si siah cun cu zumhnak nih cun tuahnak a ngeih peng lai i cu tuahnak le zumhnak cu zeitik hmanh ah ṭhen awk an ṭha lo ti hi tuzan ah Pathian bia nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Zumhnak cu rian a ṭuan hrimhrim. Cu rian a ṭuannak cu zeitik hmanh ah ṭhen awk a ṭha lo. Zeitik hmanh ah zumhnak le tuahnak hi ṭhen awk a ṭha lomi an si. Na tuahnak, na zumhnak kha tuahnak nih a zulh lo a si siah cun cu na zumhnak cu Jeim nih zumhnak thi a si a ti. Cu zumhnak nung na hun ngeih siah cun na zumhnak nung nih zeidah a ngeih peng lai ti cun tuahnak a ngeih peng lai i cu na tuahnak le na zumhnak cu zeitik hmanh ah ṭhen awk a ṭha lomi thil an si ti hi saving faith and works cannot be separated ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Pathumnak ah zoh ka duhmi cu saving faith produce work all the time. Saving faith nih cun tuahsernak a chuah zungzal ti hi a pathumnak ah chim ka duhmi si. Caang kulnak na rel si ahcun maw mihrut pa tiah ti. Zei ruangah dah Jeim nih hin maw mihrut pa tiah ti hnga? Bible ca hin Jesuh nih cun na unau kha mihrut na ti si ahcun hell tla ding tlukin na sual cang, biaceihnak ah chuahpi na tlak cang tiah ti. Paul nih Galati peng i ca kuat tikah maw Galati peng i ummi mihrut hna tiah ti. Zeiruangah dah Paul nih mihrut tiah a ti tiah cun velngeihnak thawngṭha an co hnu ah khan tuahsernak phung an zulh caah mihrut hna tiah a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Jeim nih mihrut timi biafang hi a hman ve i maw mihrut pa, zeitindah tuahnak le zumhnak cu ṭhen na timh luaimai tinak caah khin mihrut pa timi biafang a hman i caang kulnak ah mihrut pa, tuahnak tel lo zumhnak cu a thi ti kha na hngal lo maw? Ka van rel hmanh lai. Mihrut pa, tuahnak tel lo zumhnak cu a thi ti kha hngalh na duh maw? Zumhnak ai tel lomi, zumhnak ai tuahnak ai tel lomi zumhnak cu a thi kha ta tiah Paul nih tette a vun piah i tahchunhnak pakhat a lakmi cu tahchunhnak pathum a lak i pakhatnak ah 21nak kan pa Abraham nih a fapa Isaac kha biakṭheng cungah a chuan tikah a tuahnak cungin Pathian nih Abraham cu thiam a coter a si lo maw tiah a ti. Fak deuh in vun ka ruahpi hmanh u law Jeim nih Abraham kong a vun char i Abraham kha Pathian nih thiam a coter tikah khan Isaac raithawinak biakṭheng cung i a chuan ah khan a tuahnak cungin thiam a cotermi a si lo maw tiah a ti. Vun zoh ta hmanh u law Abraham le Abraham le Pathian an i pehtlaihnak a hram thok cu Genesis dal 12nak ah a si. A zik a phak hi dal 15nak a phan i Pathian nih Abraham a chawnhmi cu maw Abraham, na chuahkehnak na ram kha kaltak tiah a ti, kan hmuhsak laimi ram ah va kal tiah a ti. Kanaan ram ah va phak tikah biakamnak a tuahmi cu fapa, nangmah chung bakin rocotu fapa pakhat kan pek lai tiah ti tikah cu Pathian biakam cu Abraham nih a zumh i Genesis dal 15nak caang 16 na zoh a si siah cun Abraham zumhnak kha Pathian nih Abraham dinfelnak caah a cohlan piak tiah a ti. Kha lio ah khan Abraham nih fapa zong a ngei lo. Fapa ngeih lo caah a fapa in raithawi awk tuanbia kha ai thok kho lo. Kum zeimawzat an um hnu ah nu chun he zong Ishmael an ngeih hnu ah nu tak he Isaac an vun ngei i Isaac zong hi kum 14 kum 15 a si hnu ah Moria ram i tlang pakhat cung i raithawinak a va pek kha si. A fawinak in ka chim si ahcun Pathian nih a zumhnak in thiam a coter hi le a fapa biakṭheng cung i a chuan i a zumhnak nih tuahsernak a va ngeih hi kum 20 tluk ai hla ti kha chim ka duhmi si. Pathian nih a zumhnak bakbak i thiam a coter hi le cu a zumhnak thawngin a fapa ngeihchun biakṭheng cung i a chuan i raithawinak a pek hi kum 20 tluk ai hla. Sihmanhsehlaw Isaac raithawinak a pek hlanpi ah khan Pathian nih Abraham kha miding tiah a tuahsernak a langh hlan ah khan miding tiah a ti cang. Sihmanhsehlaw miding i a cotertu zumhnak cu zumhnak nung a si caah cu zumhnak nung nih cun a caan a pak fate thei a tlai peng i cu a zumhnak nung nih cun a fapa ngeihchun pek tiangin thei a va tlaitu khi si. Pathian mithmuh ahcun a zum ah khan mithiam ah co a si cang nain minung mithmuh ahcun aw Abraham hi zumtu bak a si ti an hngalh cu a fapa biakṭheng cung i a chuan ah khan a si. Cu hna pahnih ai fonh tikah Pathian lei khel zong in a tlam a tling i minung lei khel zong in a tlam a tling. Langhter ka duhmi cu saving faith nih cun tuahsernak kha a chuahpi zungzal ti hi Jeim nih tette pia a duhmi cu a si. Cucaah Jeim nih tahchunhnak a lakmi pa pakhat kha mihrut pa tiah vun kawh i cu mihrut pa tiah kawhnak a ruang cu tuahnak tel loin ka zumhnak kan hmuhsak lai tiah a chimtermi pa kha maw mihrut pa tiah ti. Zumhnak nung nih cun tuahnak pei a ngeih peng cu. Tuahnak a ngei lomi zumhnak cu zumhnak thi a si hi na hngal lo maw? Tahchunhnak pakhat kan hmuhsak lai. Abraham kha zoh hmanh. Abraham cu zumhnak thawngin thiamcoter a si i cu a zumhnak cu zumhnak nung a si caah cu zumhnak nung nih cun a chuahkehnak ram khan Kanaan ram ah lam a hruai. Cu lawng cu si loin Kanaan ram i kum zeimawzat khua sak hnuah a fapa ngeihchun zong kha biakṭheng cung a chuan kha a zumhnak nih a chuahpimi tuahsernak pei a si cu tiah Jeim nih hin tahchunhnak pakhat a hun langhtermi a si. A vun peh ṭhan i cu zumhnak cu cu zumhnak cu a tuahnak he hmunkhat te ah an ṭuanṭi kha nan hmuh. Zumhnak le tuahnak hi an kalṭi zungzal. A tuahnak cungin a zumhnak cu a tlam a tlingmi a hung cang a ti. Hi a tlam a tlingmi a hung cang timi hi na rel sual a si siah cun Abraham nih Pathian a zumh ah khan Pathian nih thiamcoternak a pekmi kha a tlam a tling lo tiah na rel sual lo ding kha thazaang pek kan duh taktak mi si. Abraham nih Pathian biakam a zumh bak ah khan Pathian lei ah cun zakhat ah zakhat bakin mitling bak a si. A zumhnak thawngin thiamcoternak a sinak le miding in Pathian a cohlannak kha zakhat ah zakhat bak miding a si. Sihmanhsehlaw minung nih cun hmuh awk a ṭhat lo caah cu minung mithmuh ah a fapa bak kha raithawinak a pek tikah minung mithmuh ah a tling bakmi zumhnak aw Abraham hi zumhnak pa bak si a zumhnak thawng bak in a fapa bak a pek ngam ko e tiah mithmuh kut tong in a tuahnak nih thei a vun tlai tikah mitling ah a zumhnak kha a tling a hung cang tiah a ti tu khi a si ti hi zeitik hmanh ah na philh lo ding ah ka duhmi a si. Abraham nih Pathian a zumh i Pathian nih a zumhnak cu dinfelnak ah a relpiak tiah Cathiang nih a ti. Cathiang tiah chim duhmi cu Biakam Hlun a si ti kha voi tampi kan chim i cun Pathian nih Abraham cu Pathian hawi tiah a auh. Abraham kha thil Abraham nih kha thil vialte a tuah tikah Cathiang nih a chim chungmi kha a tlam a tlinter. Cucaah Pathian nih mipa cu zumhnak thawng lawnglawng si loin a tuahmi cungin thiam a coter ti kha kan hmuh tiah Jeim nih a hun langhter i a sullam cu Abraham nih zumhnak a hun ngeih tikah cu a zumhnak bak cu Pathian nih thiam a coternak ah perfect a tlam a tlingmi si. Sihmanhsehlaw cu zumhnak nung nih cun tuahsernak a ngeihnak kong kha Jeim nih a hun langhtermi a si ti hi vun fianter ka duh. Tahchunhnak pahnihnak a vun langhter ṭhan rihmi cu caang 20 le caang nganak ah cu bantuk ṭhiamṭhiam in Abraham bantuk ṭhiamṭhiam in Rahab zong hi hlawhhlang nu a si ee ti. Hlawhhlang ti cu kan zatein kan theih i mi society minung khuasaknak lakah mithmai a ngei lomi dirhmun a ngei lomi an si. Hlawhhlangmi amah le mah pum i zuar in khua a sami nu ṭhalo a si. Sihmanhsehlaw Jericho Israel mi hna nih an nam lai tikah Jehovah Pathian le Israel mi hna rianṭuan ning kong kha a rak theih i hi Israel mi hna le Jehovah Pathian hi a nungmi Pathian le a fale an si. Anmah lei kai kep a si siah cun ka him lai ti kha a hngalh caah Jericho lehlai a rami vialte kha a rak thuh hna i cuticun zumhnak Jehovah Pathian ai bochannak kha thlalang awng cung i puan sen te a zarnak in a langhter i Jericho an rak nam tikah khan nu le chungkhar vialte kha him tein kham an rak si. Cu hlawhhlang nu cu zumhnak a ngeih tikah cu a zumhnak nih khan letway practical in pei a khamh kha tiah a ti. Sinain cu khamhnak a petu a zumhnak nih cun zeidah tuah ve ti cun a thlalang awng bak ah khan puansen a thlai ve. A thlalang awng puansen a thlai tikah Israel mi vialte nih khanu ti khan hngalh i himnak a ngei. Pathian minung hna zumhnak nung cu tuahsernak a ngei peng. Nu nih hmelchunhnak nan ngeihmi cu samsau a si. Samsau a si i nu a simi paohpaoh cu kan sam a sau. Asinain nu nih an sam a sau tikah zeicen a sau lai ti tu kha cu hohmanh nih rikhiah piak khawh si lo. Kum cung zong ah ai hngatchan i ram le khuasaknak miphun zong ah ai pehtlaimi si. Sinain a tlangpi thun ka chim si ahcun nu a simi paohpaoh nih an sam kha zeimawzat cu an i zuah. An liang cen maw, an keng cen maw, an ṭawk cen maw an i zuah. I nu an sinak hmelchunhnak tampi lak i lenglang cu samsau kha si. Sinain a ṭawk tiang a si lomi a liang tiang a sam a saumi zong kha nu ṭhiamṭhiam a si. Na zumhnak nih hin tuahnak cu a chuahpi hringhrim hrim a si. Amah balte zeitluk in a chuahpi lawnglawng ah khamhnak na co ti tu kha cu ahohmanh nih chim awk a ṭha lo. Sinain chim awk a ṭha hrimmi cu nizan nakin nai thlen deuh awk a si. Nizan nakin nai thlen deuh awk a si. Nikum nakin Jesuh mui na ken deuh awk a si. A hlan i Khrih dawtnak na rak theih hlannak nakin na theih hnu tal ahcun Bible tal tlawm ti tal na rel awk si. Na nun ah tlawmpal tal thlachiat na ruah deuhnak, na nun ah thlennak zeimawzat tal a um lo a si siah cun cu zumhnak cu zumhnak thi a si ko ti hi tuzan ah Jeim nih tette a piah duhmi a si. Zumhnak paohpaoh hi rian a ṭuan peng. Asinain rian a ṭuan ning power tu kha cu pakhat le pakhat kei ka zumhnak nih ka nun a ka thlen ning le zuding pa a thlen ning le annih nu a thlen ning a degree kha ai lo men lai lo nain tlawmte tel kha cu a zumhnak nih a thlen hrimhrim lo ahcun cu a zumhnak cu zumhnak thi a si hrimhrim ti hi tuzan ah nan sinah chim ka duhmi si. Pathian minung hna zumhnak thawngin thiamcoter kan si. Cu zumhnak thawngin thiamcoter a simi hna nih an ngeihmi zumhnak cu rian a ṭuan hrimhrim, rian a ṭuan peng, nun a thleng peng. Nun a thleng peng ka ti tikah amah tluk cun ka nun a ka thlen lo hmanh ah keimah le ka khap tawk tein ka nun a ka thlen hrimhrim awk a si ti tu hi cu al awk a ṭha lomi biatak a si ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna a si. Tahchunhnak ka pakhat ka vun chim hmanh lai. Kan sang ah mithi an rak um i mithi um ti thawng kan theih i innpa chakthlang vialte kan chuak i hringtu a nu cu a ṭap i a lu he ai menh i a ṭah tuknak ah awr vialte pit dih. Innpa chakthlang thlachiat zawnruat thlachiat a ruatmi hna le innpa chakthlang pawl cu an rak phan i bul tete cu an rak pek hna. Zan khuadei cu an inn ah cun a topi mi nih topi si cu zan cu keimah thawngṭha ka chim i tutiang ka chimmi ka philh lomi cu kuat hnih Korin dal nga ka chim i kannih cu mi vanṭha kan si hi vawlei thlam kan um chung paoh cu kan ngaih a chia i van thlam ai din ding kan si timi Pathian bia ka chim tutiang ka philh lo. Hringtu nu cu ihnak khan khan Pathian bia ka chim lai an vun chuahpi i a zak le zak in an vun ceh i Pathian bia ngaih ahcun a ṭhu. Sinain ka rak zoh lio zong ah hin a fanu upa bik thih thawng theih kan ti cu Pathian bia ka chimmi hi a ngai lai tiah ka ruat lo. Ngaih dawh a si lo, a ngaih a chia tuk. Sinain thaizing suimilam pakua hrawnghrang ah khi an umnak lei cun phone a ra thang ṭhan i nizan i nan fanu a thi kan timi kha nanmah fanu si lo Thlantlang lei peng i midang tu a si tiah a thi ti thawngpang an theihmi kha a hmaan lomi a si. Nan fanu cu a nung ko, atu i chawn u an ti. A thi ti an ruahmi nu an fanu he khan an i chawn. An vun i chawnh tikah cu a nu cu a mitthli vialte a hul dih. Tahchunhnak i vun lak ta ka duhmi cu nizan ah khan ka fanu a thi ti thawng a theih i a mitthli a tla ciammam i a hnuh dawh dih. Zei nih dah mitthli a tlakter i a hnuh dawh tiah cun ka fanu a thi timi kha a zumh caah a zumhnak nih rian a ṭuan ciammam i a mitthli a tlakter dihnak a ruang si. Sinain a thaizing ahcun thawngpang tak kha hung thang i nizan i na fanu a thi kan timi kha na fanu si loin kadang khuami tu a si tiah thawngpang tak a hung than tikah a nu cu ahohmanh nih kan hnem lo nain ka fanu a thi ṭhan lo timi thawng a zumh ca khan a mitthli vialte a hul ṭhan dih. Pathian minung hna zumhnak hi a nung bak i rian a ṭuan bakmi a si. A nung bak i rian a ṭuan bakmi si. Ka zumhnak nih ka mitthli vung a ka tlakter khawh i ka zumhnak nih ka mitthli vialte a hulter khawh dih. Cu tluk cun rian a ṭuanmi si. Jesuh ka ca thi, ka lu a ka kan timi thawngṭha na zum bak a si siah cun cu tluk i thawngṭha a sunglawimi na zumhnak nih na nun an thlen lo ahcun na lih le na hrokhrol a si. Jesuh ka zum na timi na hrokhrol lawng te si. Na zu na sa na nun hlun hmanh hnu an chitter kho lo tu zumhnak nih hin van cu chim hlah na inn cung hmanh an phakter lai lo ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Biakinn phak hi Khrih zumh a si lo pei tiah nai hrawng cu zawtnak um ca hohmanh biakinn kan phan lo. Kanmah pastor, Khrihfabu cio pastor le ṭuanvo ngeimi panga ruk lawng biakinn phak khawh si. A dang vialte biakinn nan phan lo. Biakinn phak hi Khrihfa si lo, nan fiang cang ko lo mei. Biakinn i va i pum khi Khrihfa si si lo cu. Khrihfa si cu biakinn phak a si lo caah biakinn na phak paoh khan Khrihfa na si lo ti kha na fiang ko lo mei. Thawhlawm bawm chung i thawhlawm thlak kha Khrihfa si si lo cu. Nai hrawng thawhlawm bawm chungah phaisa na thla lo nain Khrihfa na si ko ṭung. Khrihfa si cu biakinn phak zong si lo, tipil in zong si lo, thawhlawm pek zong si lo, thlacam zong si lo. Khrihfa si cu sinak i thlen, ngeih bal lomi Thiang Thlarau ngei, Jesuh he a cat ti lomi pehtlaihnak nun thar ngeih khi pei a si cu. Cu Jesuh Khrih Thlarau na ngeih si ahcun na eimi, na dinmi, na saṭal, na duhmi, na watanami an thlen lo a si ahcun cu zumhnak cu lih le hrokhrol a si ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si. Nu nih nau a ngeih tikah a duhmi ai thleng. Nan hngalh ko, nupi ngeimi vialte le nau a pawi balmi vialte nih nan theih lai. Nu nih nau a vun pawi cun a cheu cu meihol hna an ṭam, lungmot hna an ṭam, a thormi hna an duh, a thakmi hna an duh. Zei nih dah an or a thlen tiah cun an ken bal lomi nau an ken caah si. Jesuh Khrih Thlarau kha kan chung i khua a sak a si siah cun kan duh bal lomi duh hram kan i thawk, kan i nuam bal lomi nuam hram kan i thawk, kan i nuamh tawnmi kha hnu ah kan chit tak. Thlano a theimi nih an duh tukmi zong an vun hun hna i awk tiah an ti. An awk piak dih hna. A hlan i an rak duh tukmi ti le rawl vialte kha an fih. Jesuh Khrih Thlarau kan ngeih i khamhnak kan co cang hnu ahcun vawlei i kan i nuamh tawnnak kha kan fih. Nuam kan ti hrimhrim ti lo. Voi dang i a nuam lo kan timi tu kha nuam in kan theih cang. Hallelujah! Cucu na zumhnak nih na nun ah a chuahpi awk a si. Zal nei bei lai evangelist na kal lai kan ti hrimhrim lo. Ni le na lo vialte na kal tak lai missionary ah na kal lai kan ti hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih khamhnak na co bak ah hin nangmah pumpak personal life na pumpak nun tal ah hin thlennak tlawm deuh le tam deuh tal a um hrimhrim a hau. Na duh tawnmi na duh ti lonak le duh bal lomi duhnak tal ai thok lo a si siah cun cu zumhnak cu zumhnak deu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Caang 20 le caang ruknak a donghnak te ah Jeim nih timi cu pum in a tahchunh i pum cu thlarau um lo ahcun a thimi a si ee ti. Nihin i ka nunmi hi ka thaw hi seh, ka thaw ka chuahmi hi keimah cu ka si. Ka thaw a cah a si ahcun keimah hi minung ka si ti lai lo i miruak ah kai cang lai. Nikhat khat cu hi ka thaw hi Bawipa nih a lak te lai i nihin i minung hi zeidah kai can te lai cun miruak ah kai cang te lai. Nihin i rian a ṭuanmi a cawlmi pa hi Pathian nih a thaw a lak te tikah cun hi pa hi miruak ah ai cang te lai. A ruang cu hi pum hi thlarau le nunnak thaw ngeih lo ahcun mithi a si. Cu bantuk cun zumhnak zong cu a si ve. Bawipa ka zumh ka zumh ka zumh ka zumh na ti i cu na zumhnak nih tuahsernak a hrin lo a si si ahcun na zumhmi hi na hrokhrol a si ti hi Jeim nih tette a piahmi a si. A si ahcun atu nai ka tahchunhnak khan ka van kir ta hmanh lai. Nu a sinak ah hin a sam sau maw a biapi deuh maw a nu sinak cu dah a biapi deuh? A phi hmaanmi cu a nu sinak kha a biapimi si. A sam kha cu nu a sinak i tette sawsawh lawng a si. Nihin ah Pathian hmaikai thiam a kan cotertu hi kan tuahnak si lo zumhnak a si. Cu thiam a kan cotertu zumhnak i a tette tu cu tuahnak a si. Cu kan tuahnak belte cu ai i zet phung zong a si lo, i tluh phung zong a si lo, ai niam sang liangluang lai nain tette zeimawzat kan zumhnak nih a chuahpimi tuahnak cu kan nun ah hin a um hrimhrim awk a si ti hi zumhnak nung nih cun tuahnak theitlai a chuahpi peng. Sihmanhsehlaw mi tuahnak le tuahnak lo hi biaceihtu dingah ṭuanvo a ngeimi kan si lo caah Baibal nih a chimmi cu zumhnak thawngin thiamcoter kan si. Cucu al awk a ṭha lomi a si. Cu thiam a kan cotertu zumhnak le tuahnak hi zeitik hmanh ah ṭhen phung a si lo. Zeicahtiah cun cu zumhnak nung nih cun tuahsernak a ngeih peng ti hi tutan kan crusade ah a donghnak bik i zumhnak le tuahnak biadang ka chim siah cun saving faith ti hi tuzan ah Pathian bia tawite hrawmh kan duhmi hna si. Pathian minung hna Khrih khamhnak na cohlan taktak a si siah cun cu na cohlannak dawtnak le khamh na conak zumhnak nih cun na nun hi zeimawzat tal an thlen hrimhrim awk a si. Nangmah tluk i a ka thlen lo hmanh ah amah tluk i a ka thlen lo hmanh ah keimah le ka tawk te tal in Jesuh mui kennak ah ka zumhnak nih a ka thlen lo si ahcun ka zumhmi hi lih a si ti hi tuzaan ah fianter ka duhmi si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Amen.